Wĩtawa Batimayo, aa nĩ ma Emali Town Choir, tũnengelete wathi wa Amkeni Fukeni Choir, wathi wĩtawa Ewe Roho Mtakatifu. Sana nĩnĩsĩ nũmanya mbathi ino ndo ĩvindanĩ ndĩsĩ kana waĩ wa chuma kana we waendaa kwa Katunge we. Ethe ĩvindanĩ yĩu. Yo waendaa kwa Katunge, indi mana. Ndĩsĩ kana si vandũ vetawa Congo. Na ina base. Congo nĩ ya va Makueni? Ya Makutano. Kana nĩ Congo no ya Kutwende ta Garden. Ti Congo. Aye. Ti CM. Ĩno ya kwa mjanja. Ĩno tene ya mjanja na mĩwa kutu Garden. Kalikuwa sio ĩno ngai mwingi. Kwa sobo ya kĩndũ. So, kwenda So Congo ya Makueni. Ĩ Congo ya kuma Makueni kabisa, Mswandi. Yo, Batimayo ni Bartolomeo. Batimayo. Weka ũkũlya kũlya sio mũno. Mwĩthukĩĩsya twĩ na pasta mĩtambonĩ ya Athiani FM. Ũla ĩndĩ tũmũthokya, kana na kwĩthĩa e pasta, ĩndĩ nĩwe mwanzilishi wa kĩsese kĩĩ kya Athiani FM. Twamina ũmũthokya awete masyĩtwa, amba ũtavye story ya Batimayo, yeah, aĩ na thĩna mwaũ, na eeie Yesũ enda kwĩka ata, na Yesũ amwĩka ata, na amũnenga kwona, na ĩtavya aĩ mwana waũ, nĩ kana wĩthĩe waelewa, si ni sawa? Yeah, na vĩkĩ kana noenda chumwa we. Noenda chumwa. Kyama kĩtwa Shalom International. Na ndwĩsĩ Batimayo? Ii. Kwanza waku onaile kwĩw'a naĩ mũno wazi, una ndwĩsĩ Batimayo no. Pastor James Kioko. Tũnenge ngewa ya Batimayo. Pastor James Kioko. Tũnenge ngewa ya Batimayo. Nola wa ikilali. You're not even sure. Ũla wakolokeile, ngi Yesu akolokie ndaka. Twambengela vau. Amũvaka metho ona. Thengeangĩa. Akũlw'a Yesũ wenda kyaũ, wenda ngwĩke ata? Na ndikana kana mũthikĩsya twĩ celebrate myaka 10. Yes. Kuma twa kĩsese kĩĩ kyasyawa. Na twĩtha twĩ celebrate kũya ngalĩko sya Parkside Villa. Yep. Nĩ ngalĩko sya Kĩutini, nũndũ Kĩutini matwĩtisye na nĩtũũmanenge. Mwĩthukĩĩsya, yes, nĩ matukũ 8 na matukũ 9. Yeah. Na nĩtwĩkwathĩte kana kwanetĩka o mbũthũ nĩtwĩtha tũitumwa na mwanzilishi wa kĩsese kĩĩ kya Athiani FM. Ĩla mwĩw'aa tũivũa kelele vaa, yu ona yu, ona idea. Ĩ idea ti yaitũ. Na mwĩthukĩĩsya wewe yu twakilanga nja yu tũtakwamba ũndũ twambaa umanya twĩna boss. Karibu sana boss mitamboni ya Athiani FM. Thank you. Naimana kana ala yu wĩnao vaa nĩ asaivũki, they can say anything. Bora ndũkaleo maiva mũthya mui. No mwaino mũtũmũthalile. No mwaino. Itwezi tucha musalo ndea. Lakini bado nena uriski maisha nũndũ twiwone na tukalea kuiva. Karibu sana. Karibu sana, Mister Thomas Kilonzi. Thank you. Yes. Thank you, Mercy na Stano. Wembe na ũtwelese masyĩtwa maku, vala ũsyaĩtwe, wĩthe no twamba ũkũmanya kwa ũnzĩnĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Thomas Ngui wa Kilonzi. Nzyaĩtwe, numĩte ũtũinĩ wa Mĩkũyũnĩ. Mũtitũ. Ĩĩ. Mĩkũyũnĩ ĩ katikati wa constituency ilĩ. Ve Kitui Central na Kitui East, na also vo Mwingi. Isu nĩ kwasya wĩna aheshimiwa elĩ wenyu? Yu takwa personally, kĩvandĩ kyakwa, ĩĩ, nosete na Kitui East. Kwa mbai, kama mbaya, mbaya. Ya, ya, sasa, mũmbunge wakwa nĩ mbaya. Kwa na kĩvandĩ? Ikwana kya kĩvandĩ kyakwa, ĩĩ, kĩvandĩ kyakwa. But nũndũ twĩ vala mũsyĩ witũ wakĩtwe, side ĩmwe wĩ Kitui Central. Ũko kunya mwĩ confused. Na not confused. Mwĩsĩ mwĩ mama kali mũndũ. We are gifted. No, no, we andikane. Andikane soko yĩtawa Masimba. Masimba ngalĩ kwenu, yĩ katika Rift Valley. Na ngalĩ ngalĩ kwenu ĩngĩ yĩ Makueni. Haya. So you're blessed. So we are blessed. Na we ta kukwitũ yu, yeah, my dad was in Kitui Central. Kĩvandĩ kyake. Ĩĩ. Lakini nũndũ this constituency, mĩvaka ĩno ya constituency ĩkalaa kĩla ĩvinda ĩ reviewed, yani, ĩkunĩkĩlwe, yũsonjwa, yũsonjwa. So kakitya katĩ katĩ vu, ta vu kwitũ, ve ala me katika Central na ve ala me katika East. Reason ĩla twosaa personally then, nosaa kĩvandĩ na Kitui East, twasiasya services ila sya serikali tũtonya kwĩkwata vakuvĩ va. Vala vakuvĩ nĩ va. Na imagine wĩ vu kwitũ Mwĩkũyũnĩ andũ mendaa Kitui Central. Nĩ vaasa. Nĩ vaasa. Is 38 kilometers. Ĩthukĩĩsya kũu nĩ kũla twathiwe itheka kwĩ itheka nzungu mũno. Nĩngũtwĩla kĩmwe mwĩna style. Na ĩsosa ĩsu ya kĩtheka tũmĩnenge katano. So we no kaĩwa vau Mĩkũyũnĩ. Mĩkũyũnĩ, ngasomea Mĩkũyũnĩ Primary. The late Simon Kilonzo Amwe, my dad was mwalimu wakwa wa Kĩsũngũ. Ĩĩ. Na nĩwe waũtina? Ah, mũno kwanza. Aĩ, na In fact, ena policy ya asya no kwata na makosa. Ngũkũnange ngongela ilĩ. We, ĩĩ. Syĩlĩ methaa mailye ma relative. Nĩsomethetwe nĩ my uncle. Atũvũa mbee wa syana ila ingĩ. Ici inyakona tũiwete. Ici tũiwete va. Ehe, so, Mister Thomas Kilonzi, nũndũ tũtha twĩtanĩa myaka 10 kuma kĩsese kĩĩ kya Athiani kyambĩlĩlw'a, na wĩ mwanzilishi wakyo. Ĩĩ. Na ndisi nĩ kyaũ kĩla kyokie akilinĩ kwaku nĩ kana yu vatw'ĩke nĩwasũanĩa ĩũlũ wa kĩsese kĩĩ kya Athiani? Kana nĩwasũanĩa idea ya radio? Yes, ndisi nĩ maũvoo wew'aa kũya mũtitũ wa andũ waku waweta kwenyu Mĩkũyũnĩ mateũvika nesa, kana nĩ isese wonie syĩ nini, kana nĩ kyaũ kĩla kya kũkĩia akilinĩ wona ve waĩlu wa kwambĩlĩlw'a kwa kĩsese kĩĩ? Wano, eka nĩneene kĩndũ kĩmwe kya kĩla kyatumisye mũno nĩ ĩvindĩ nĩsilye ũvoo wa kwanzisya kĩsese. Nĩ ĩvinda yĩĩ nathũkũma mwaka wa 2008 na 2009, nathũkũmaa katika NGO. Na nakwataa applications mbingĩ sya andũ makũlĩtye wĩa, youth, young people, andũ ala manini ma mũika. Na ĩno ũndũ nakwa naisisya vaya, ndi create mĩanya mingĩ mũno. Nũndũ no nendaa nga create kũla ndonya na tũkaandĩkana. Ĩĩ. Na ngosa andũ angĩ ma mũika, ngamavundĩsya ũya ũthũkũma katika NGO, na makakwata myanya ĩngĩ, namo makai makaandĩkana. So, nũndũ wa thĩna ũũ wa wĩa kwa andũ ma mũika, nĩkyo kyatumisye nĩvindĩĩsya. Na nũndũ naĩ na experience, naĩ mũndũ ũmwe nendete radio mũno. Nĩlilikanaa nĩ mũnini, nĩ primary. Noosaa radio ya daddy, ya ĩthe witũ. Na no ĩvinda yu ũtũinĩ waĩ na radio. Ũsu ndaĩ mũkali. Kwitũ na yu, ndaĩkiitwa. No, twakĩtaa kũya. Yu twalika nũndũ yu o bedroom yekala o twĩ na ũvungũo wa bedroom. Tũkalika. Radio ya Philips. Ndũkolo. Na yena meter bend ila ya weke wathiũa, ũkathiũa, ũkathiũa, ũkathiũa. Na nũndũ nakwa yu nũndũ twe, nũndũ katika mwele witũ, yani, ĩthe witũ e mũndũ wa andũ. Okay. Na nũndũ andũ isu yu, na ndwĩkala mũsyĩ na nethwa mũndũ wa ndĩthya. Nũndũ twĩthya sya itheka, itheka sitũ syĩ nene, no mũokie kũmona itheka sitũ syĩ nene, twethasya kwĩ ĩmani. Na nũndũ wĩthi wĩkala mũthenya mũima na ndwĩ na ũndũ ũngĩ wa kwĩka, ta eka ũkue ĩvuku ũkasome nayo ya ĩsavu kana ya Kĩsũngũ. So, ũkua radio. It gives you, yani, ũkũnenge company ya ũsisye. Na ĩvinda lilikana mũno mũno andũ methukĩĩsya VOK. Yeah. No, yeah, kana ethe ti ũthi BBC. Nĩwe ndenda ũkima to. Nĩwe ndenda ũkima. Yani, we wĩthi kwĩthya wakua ka radio. Nake sana amanza radio aka. Amanza radio aka, akatũnge nako. Asema maitha siamo. Nĩwe to mwe akua ka radio. Lakini we sana, wathasya nao, ũtokengena. Wathasya nao. Nakoke. Yu Tom company yake yo yethĩa leti. So nũndũ wa, na nĩnendete mbathi syĩ sya Kĩkamba. Katito, mũno. Katito kana Kĩmango? Not even Kĩmango, but, kana Bosco Molo, kana no, na ĩvinda Bosco. Pe ĩvinda yetawa na andũ metho, pe program yetawa KBC ya Kĩkamba. Those the early days. Na nĩneethukĩĩsyaa mũno. Ona ĩvinda ĩngĩ ũtumwa yu ĩla wamina ũsoma. Ũtukũ preps ũtukũ. Yu, kana ũthi ũmwe kwanza ka radio ũkwatya. Ĩĩ, wĩthukĩĩsye. Ĩkũnenge kamba. Na nye nũndũ ndyaĩ mũndũ wa Nyumalũkangĩle mũno. Ngaita sitano. Ndiaĩ na issues sya o isu nge. Ndai mtu wa mtaa. I think so. So, isu sya inspire mũno. Ila navindĩĩsye ĩkala nthĩ nasye. By the way, nakunĩkĩla syĩndũ syano. Yeah. Ino ndo ideas kũka nasyo ki nakunĩkĩla radio ila ingĩ syĩ Ũkamba. Na neethĩa imbingĩ syaĩ na wendi wa kũmanya maũvoo kuma Ũkamba. Mengĩ ala meethĩwa motangaasa ku mendaa kũtũmĩa na kũsia andũ maitũ kwĩka matangaso, ũkayũka na kĩsesenĩ, maũkwĩtya mbesa itevĩka. Ingĩ ũkesa kwĩtha mosa maũvoo ma kelĩ, ila maũvoo papa, instead ya kũthi kwosa maũvoo kuma vala maumĩte. Maũvoo mauma kũla kwĩ Sitano makathi kwĩkala kwĩ Katanu, yu mũndũ ũko yu mamantha kũla kwĩ Katanu. Ĩĩ. Maemo to the source. Kya katatũ, kũndũ kwingĩ Ũkamba, maũvoo meema kumalũka. Wakitasya yu, etha nĩ ta media ila syĩ Ũkambanĩ, ũkakikitya syĩ mataoni ala manene tu peke yake. Kũu maũvoo ala makwĩnũka, na nĩwasisye ku kwitũ kwĩ iĩma na syanda, na ũyĩ, there's that, oh, topography yake ũla ũndũ ĩvwana. Yu ũkesa kwĩ kũndũ maũvoo mataumalũka. Na andũ makwĩtha nĩtũkwona, wasya nĩ, ila wa kĩsũngũ metaa, mamĩtaa exclusion. Kwĩ kũndũ kwĩ maũvoo mataonaĩka. Na ũyu kwĩthĩa kũndũ kũngĩ mũndũ ũla wĩna radio labda nĩ ĩmwe. Kwĩ kũndũ ta ku kwĩtawa area syĩtawa Olonzo. Huku kabisa, kwendi ta kwĩtawa Nzamba. Na ve ĩko yĩtawa Kĩlũlũ. Kũndũ kwĩ mbũsĩ na kwĩ springs. Na andũ asu mena access ya information. Ibidi mesa kuwa mũndũ ina radio walete, malete kuma loka makwati. Those early days. Kwoou nũndũ wa kwenda andũ monthe, na nina, ĩvinda inavindĩsya tate ninatembeie Ũkamba. Ve vandũ inde kwĩa sio Ũkamba ndatembete. Ũkamba kũla kwitũ Makueni kana Masaku. Na isu nĩsyo sya inspire, inekũlya, o youth, andũ a maitũ ma mũika. Mokũkũlya wĩa. Mongũlya we, nĩmeka ata? Na nona, iveka, no, yani ndonya ũvindĩsya ka idea katonya ũcreate mwana. Ona ethĩa nũmwe. Ona ethĩa nũmwe. Mũndũ ũsu akwata wĩa, ndethya family yake. Exactly. So, nekala, lilikana, no ĩvinda ĩno nathũkũma katika ndio ngalika saa 12 sya ũchoko. Na nguma saa 4 sya wĩoo. Saa 12 sya kwakya? Na nguma saa 4 sya wĩoo. Ĩĩ. Vave mwa akũlya, we nũtwaanĩte ũsu ũkũneena? Ve mũndũ wendeew'a wasya waku. Ngũmavoya matei. Okay. Yu nũndũ wa kũvindĩsya syana isu sitũ sya Akamba, amũika maitũ ma Ũkamba mena mawĩa. Kĩndũ kĩu kyatumisye mase ndakoma. Nũndũ nookaa kyoko na nooka, nũndũ ĩvinda inalikĩte NGO na nookĩte ta, numĩte ũthũkũma Tanzania. Na nookĩte ta mũndũ in charge ya projects and administration. So ninyie na advice ya founder wa NGO, ngamwĩa miradi ila tũkwĩka, na twekĩte miradi mingĩ, tũkaka masukulu. Tũkaka sukulu, tũkaka sukulu, ne project manager. Yeah, nene project manager. Imbesa syaĩsawa no. Ayo, ayo, ndivezi. Nayo mũnini. Ina nũndũ wa that kũvindĩsya ku, na yabidie navika ũyo, navika nyũmba ũketha ndikoma sitanda. Nalilikana my sister e mũnini, e ndo ya high school. Akala akangũlya, "Kwa nini ulali?" Ala, ngũmwĩa nĩkĩta kwĩsilya. Na nũndũ nakwa no nĩ mũndũ wa computer, I love computer. Nĩnendete computer mũno. Noĩte computer ĩvinda isi yesyauma 40,000. Na ngamĩkĩa TV card. Mbesa isu nĩ thanaia. Inakĩtaa noka ila navika nyũmba. Ũkakwatya computer. Ngakwatya computer ngathũkũmanga. Nenda ngea my sister mbuye chei. Nikunywe kidogo alafu nĩ kana nũkĩla after 1 hour. Na nokĩla after 1 hour, ingwambĩa kwandĩka syĩndũ sya kwandĩsya radio. Na nyie ta kawaida londo nĩkaa, navindĩsya kĩndũ. Nendaa kombyũtanĩ ngandĩka. Wandĩka saa isu. Ngandĩka ndikole. Ũsu nĩ a good researcher. Ĩĩ. Na I spend on a per day masi, ndimina mũthenya ndekĩte research ya more than five items every day. Endo kũnenge moke. Endo nze izi itumi sya mũndũũme kwĩthĩa ayenda kaingĩ. Go do that one. Ndinaweta mũndũ. So, Tom, wasũanĩĩa mpaka mwakanĩ wa 2012? Ĩĩ, nasũanĩa yu nĩsĩ at that point, media, kwambĩĩsya radio is very expensive, masi. Ĩla nanthie ũvindĩĩsya, nĩnekala ũu na naina kwandĩka, na nũndũ nayo na mabosi nayo namo. Ĩla wetovoa expensive, nĩ kyaũ na kyaũ nĩ kyaũ yu? Yu, one, maybe kola wĩthukĩĩsye. The main thing ya kwanzĩsya media. Wamina kũvindĩĩsya, kwanzĩsya media, no mpaka ũkavindĩĩsya kwĩka business plan. Ũkandĩka biashara yaku, ũkumasya mbesa vaa. Na by the way, kana mbone na kĩndũ kĩngĩ. In business, ndũkeese kwĩkĩa business nũkwĩtha nũkwenda mbesa. Ĩka business nĩkwĩtha nĩ thĩna woona vandũ na nũkwenda kũnengane solution. Kana ũtw'ĩka mũtethya. We? That is the insight. Ithuĩ twĩkĩa biashara ũndũ tũkwate mbesa. Mbesa. Wa identify thĩna vandũ. Na thĩna ũũ nũndũ nũkwenda kũnenga solution, nũkwenda kumalũka na ũsũngĩo wa w'o. Kwĩsĩla ĩ solution. Ikwĩsĩla ĩ solution ĩnĩ. Ĩ project. Nĩvo ũkakwatĩla mbesa. Lakini ĩla ũkekĩa business, na ũkwasya nĩ wĩmanzaa mbesa. Ĩĩ. Mĩĩ thanthatũ yoka ũthela kana ĩtatũ ũsasovĩtye mbesa isu ũkosa, ũketa katanu mwĩkĩe kĩvulĩ kya Tricycle. Ĩĩ. So, wasya yu kĩla kĩkwendekana nĩ kana wĩthĩe radio tene ya nena. Ansisya, nĩweka business plan. Wethĩa na isamũ tũsyĩta financial projections. Tũsyĩta, okay, kwa masomo ndisi, okay, tũsyĩta financial statements. Ũketha nĩweka profit ũkeka ata, nĩ syĩndũ sya ũkũnindi kwanzĩsya nasyo. After, equipment, ũkaumya va, athũkũmi ũkaĩva ata, athũkũmi ũkaumasya, ũkevanga ata, wenda athũkũmi maana ata, makethĩwa, mala ũkwambĩĩa namo. Ala ũkwanzĩa namo, technical, andũ ala ma mĩtambo, nĩ maana ata ũnindi, frequency ũkaumya va, ũkeva mbesa syana ata, na syĩvangawa ata. Syuma kũ? Yu wamina kwandĩka business plan, wamina kwĩka isamũ syonthe wĩ include yavu. Etha nĩ technicians, ũkwasya nenda technician atatũ. Etha nĩ andũ pa programs, ũkwandĩka nĩ maana ata, ũkamevaa mbesa syana ata. Nĩ kenda ũkwĩka projection, ũmanya kwa mwei, ngethĩa ngũnindi milioni syana ata. Nũngwatya kana mbesa syana ila ũthĩa wonzĩsye. Nĩ kenda wamina kwĩka ũsu, nũndũ nĩwĩsĩ biashara wamina ũmĩanzĩsya ta suo, mbesa syũkaa immediately. Ĩĩ. Nũminaa myei. Kwa Kĩsũngũ tũmĩtaa, no mpaka biashara ĩane mpaka level ĩla ĩtawa break even. Yaani ĩse kwĩthĩa nũtonya kũsovya vaita. Ĩĩ. Ũtonya kũĩva athũkũmi, ũkaĩva expenses ila ingĩ no nĩwatiwa nene nĩ silingi 5, kana ĩla ĩta kwa Kĩkamba, Akamba ala matena maĩtaa ĩng'ung'u. Ĩĩ, ũkatiwa nĩ ĩng'ung'u. Okay. So yu twoka twavika 2012. Ĩĩ, twavika 2012. Yu nĩsĩ nasoma business plan, nathi katika Communication Authority. Na apply license. Nanengwa license. Ĩĩ. Na nanengwa license ila sya mbee nambie ũnengwa syĩ itatũ. Nanengwa license ya Kitui, nanengwa frequency ya Kitui, nanengwa frequency ya Meru, na nanengwa frequency ya Makueni. Lakini kuma vala nailye as a business advisor, nĩnaĩsĩ ndakwete frequency ya Masakũ. Nairobi. Nairobi. Isu akwata yĩkũtethya. Isu syĩndethya, na ndikasovya vaita. Ĩĩ, thengea kamaiki kau tu. Nona? Nĩnaĩsĩ ndenasyo, na nendie mpaka siie ingĩ, nasyoka kwingĩ. Nathi namea tafadhali. Ĩĩ. Ii mwanenge itatũ. Nĩ nzeo lakini. Nĩ nzeo mũno vyũ, I appreciate. Nĩngũtũnga mũvea. Ĩĩ. Yeah. Lakini nĩmũkũlya, o kwa kwĩnyivya, ĩĩ, mũmbongele license ĩmwe. Mũmbongela frequency ĩmwe. Mwanenge frequency ya Masakũ. Ĩĩ. Kwa nzĩa ila ngwĩ kwa technology ila nĩtwĩtũmĩa, nĩnĩsĩ ndonya tũketha tonya ũkava Nairobi. Na nĩethwa nĩ biashara. Etha nũenda business yaku ĩthĩwe ĩna, ĩtonya kũnenge faida. Ve kĩndũ tũkĩtaa strategic location. Okay. We? Twĩ kĩlasinĩ masi. Strategic location. Location. Vau nĩwe wĩ kĩlasinĩ, we? Yani, ve vandũ ũtonya kwĩtha masi wĩna biashara nzeo mũno. Lakini ũmĩkĩa Lakini ũmĩkĩa vandũ vathũku. Sana, yu kile tu ũvundĩsye we. Na business kwa. Location. Nũngwatya? So, ĩla nasiisye, nendie nasya, naanju case yakwa. Na nasya, case yakwa, nena business plan, boss, no wene. Vaa nĩvo ngumya mbesa nĩ kenda naandĩke athũkũmi. Ĩĩ. Na naandĩka athũkũmi, yani natetheesya silikalĩ kũ create mawĩa. Exactly. Silikalĩ mambĩa, commission mambĩa, yetha no you create mawĩa. Kindly. Kata frequency nĩ. Kata frequency nĩ ya Masakũ. Na wamĩkwata 99.2. 99.2. Inamina kwata, inasyoka. Ĩĩ. Inoka na nanzie ĩla ĩtawa kũassemble kana kũmbany'a timu yakwa yu, ĩla yakwa ĩkũ implement project. Nũndũ wĩ weka yu, you become a vision bearer, lakini no need itu ingĩ sya kũ support. Sya support nĩ kana mwambĩlĩlye. Nĩ kenda mwanzĩlĩlye. Na nĩlilikanaa ngũmantha technician, na mũndũ ũla wa mbee twavindĩĩsye, o indeva, e station ĩngĩ oyu. Lakini nĩwe mũndũ ũla navindĩĩsye. Already nĩneekĩte kĩndũ kĩtawa market survey. Market survey ĩkũmanyĩthasya, ĩkũtetheesya ũkamanya ĩla ũikwanthĩĩsya biashara na ũkumasya material va. So nĩneena survey, nĩnaĩsĩ kũla ngumya ngania, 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 for purposes ya andũ ala technical ma kwanzĩĩsya. Kya katatũ masi, ĩla radio teno yu, ndũthi ũmĩthandane vandũ anywhere. Ĩĩ. Ve kĩndũ tũmĩtaa technically, tũmĩtaa line of sight. No mpaka, Ĩvo nĩ kĩlasi. Yu, one, ĩla wanengwa frequency, na wanengwa iso, makũtavasya makwĩa, twakũnenge coordinates fulani sya va Kitui na kĩna. Twasia Kitui. Yu coordinates kwa mũthikĩsyo ũla wĩthukĩĩsye, nĩ ngalĩ ya kũthi Kileleshwa. Yani, nĩ kwanthĩa, nĩ nzamũ ĩla ĩtũmĩkaa kũkwathĩa vala ũthi. Wasisya ta Kitui, frequency mamina kũnenge. Makũnengae coordinates, makakwĩa kuma vandũ vana twasya ta kuma tauni, kũka, kũthivĩta mpaka Karen, no wĩkĩe Kitui vandũ, no wĩkĩe Kitui anywhere within. Na nĩyo wonaa even ta Kitui. Kĩla kĩkũya kwitũ. Ĩĩ, kĩla kĩvu kwenyu Kĩtũmũi, kĩtawa Kĩtũmũi kana kĩtawa. Yeah, Kĩtũmũi. Ĩĩ, Kĩtũmũi. So, yabidie tũkamanthe. Nauma kũu nye nathi ũmantha kwĩka survey. Ĩĩ. Atweka survey nũndũ itui ila mbingĩ syeekĩtwe Kitui, syeekĩtwe vandũ vetawa Kyalĩlĩnĩ. Kyalĩlĩnĩ ĩ nthĩ mũno vyũ, very low. Itweka survey nalikana twendie ũmantha twakwata Kĩtũmũi. Na ve kĩtheka. Ve ĩ nzĩa, nilikana namisie kũũmwa nĩ nzoka. Wa? Tũlĩsa kĩĩmanĩ. Kwoou itui isu ingĩ nekiwe vu Kĩtũmũi nekiwe yu Kitui. Ndoke ngũtavye masi. Twamina ũkwata twalĩsa vu kĩĩmanĩ, ve nzĩa, nilikana, twendie twetha kĩtheka kya mavela mathei. Twesaa mavela twambatĩte kĩĩmanĩ. We, andũ ma kũya kanzonĩ kwitũ nĩla itui wĩ kũũngamĩte vu kanisanĩ sana, na konzi itui isu vaa kanisanĩ twaĩ. Wasisya ngalĩko ya Maseki itui ila mwonaa vau, isu isu tũnene andũ ma kwitũ. Ĩĩ. So ila twathi Makuyu, twakwata vala tũkwenda, twethĩa, by the way, Kĩtũmũi nĩ kĩtui, nĩ vatũlu mũno. In fact, wivu, kuma Kĩtũmũi tũkavaa mpaka Tanzania. Aya. It is the highest point. Mpaka ila twokie twamina ũvamanya yu. Do you know, tweka masavu ma kwĩnza vala. Na nilikanaa naumisye almost 150,000. Nenthĩthya. Valava nĩ kana mũkwate valava wa ngalĩ kũlĩsa kũu yu kĩkĩ. Kuma kũya nthĩ vyũ. Twenthĩthya na twandĩkie andũ maitũ, o youth kuma vu, o vu, nĩmo twandĩkie. Matwĩnzĩa valavala, twathi kũu. Na tuma vuyu. Twamina vu, nĩsĩ vayaĩ mũndũ, vaĩ kĩtheka tu, vaĩ stima. Nĩlilikanaa twaranie even that site for generator all year. Na nĩtwenza valavala. Ĩĩ. Na nĩlilikanaa youth makwasya, valavala ũũ twĩ, tũmanthe ĩsyĩtwa, tũnenge ĩsyĩtwa, nameka kwa oyu twambe kwĩnza valavala. Menda kwĩta ĩsyĩtwa. Ĩĩ, namea kwa oyu twĩnzei valavala. Nũndũ nĩ wĩa. Twake Kĩtui gĩkĩ kĩthele. Ve kwandĩkwa maku andũ, ve andũ, andĩkwa andũ maumĩte o within Kĩtui. Ĩĩ. Moka ũthũkũma vu. Makashuzi. Na kya kelĩ, valavala wamina kwĩnzwa, twamea nĩtũthi ũneena na ngavana. Na maete stima. Ate stima. Na gavana nĩwetie sitima. Okay. Malombe, Dr. Malombe. Malombe tu, nĩtũkũtũngĩa mũvea mũno. Appreciate. Ĩtũkũ appreciate mũno nũndũ wa kũtũtetheesya kũnenga andũ maitũ ma Kitui sitima na kũete sitima vu nũndũ wa kũtethya Akamba maitũ. Yeah, imwana sya we rank you. Yeah. Rank you. Asu nĩ ala maveve. Yeah. You. Tunakurank. Yeah, so Mercy, ĩnona yu katika that ya kũmantha kũla wĩkĩa Ituĩ na kwaka boosters. Nĩ kenda andũ maitũ mavikiwe nĩ maũvoo. Kwoou namina nanengwe frequency, nasemba town, nĩlilikana technician wa mbee. Na ndio book Hilton. Na imana stano, all these things naekaa na Na cash. Yeah. Ũtũmĩte mbesa. Yeah, mbe ndũmĩte mbesa. Nũndũ ila ngũtwaa lunch Hilton. Nĩvo ngwenda ũkomana naku nũndũ wa business. Hilton nĩ ila ikĩtaa wetwa. Yeah, Hilton. Ila meno sya ũvua. Yeah. Ũnũkũlasya ati kuna nini? Kita kwetu. Technician wa mbee. Na mosie Hilton. Na namwetewe nĩ friend wakwa. Namwĩte ngũmwenda, namwĩa tũkomane tu discuss business. Noka namwĩa nenda kĩna na kĩna na kĩna kĩkwe. Nũtonya kana ndũtonya? Ambĩa kĩ no ndonya. Namwĩa nĩ sawa, namwĩa nĩuma ku nĩkumya, ngũtwae kũla kwĩ director. Nĩ kana nĩngakwĩkĩe mũũli. Nĩnamanya Tom nĩwendete kũkomania na andũ mahotelini. Hilton. Komana yakwa nake ya mbee. Yaĩ hotelini. Nakomanĩie hotelini. Electricity House. Nĩ Tom twakomanie ve komana. Ona twakomanie athi. By the way, twakomanie katika interview room. Interview. Twakomanie nake interview. Ndwezi ano ngeasya. Nĩsĩ na neekĩthisye interview, masethea, she was very shy girl. Na nũyu. Na nũyu. Nũndũ wa Masai. Akaneka levu. So, inasembu nosa technician, namanza mũndũ ũtũtetheesya nao kwa line mĩtalatala ya program sitũ. Then from there you na set team ya, no, ya technical, ya kũthi kwaka studio. Ningi studio kwa mpaka sana. Tũsembete mũno. Saa isu, nathi ũmanza. In fact, nĩngũlilikana ngũthi ũkana, that time, ona ndiaĩ na ngalĩ. Nathiũkaa kuma Westlands. Na mao ngatembea ngoka Kileleshwa, ngoka Lavington. But inye ngũtavya kĩndũ kĩmwe kĩsano. In business, you need confidence. Yani, nĩwĩsĩ kĩla ũkwĩka. Kwĩtũĩa, kwĩtũĩa. Kwĩtwa kujituma. So, nenda Westlands, ngoka Lavington, ngoka Kileleshwa. Ngoka Kileleshwa ngapita hapa ili. Nĩmanthĩte nyũmba. Kĩla ya kwĩkĩa ya kĩkĩsesa. Na nakwata kĩla nyũmba nĩnathimaa network, nĩneta andũ ala ma technical tũkathima, tũkasisya kana ve na line, o ila tũngũtavya syĩtawa line of. No mpaka nĩsisye none kĩsekinĩ. Ngũsia kana ve nyũmba ĩtonya kũsia signal kũthi. So, twamina, twathima, twasia, twethĩa nthĩ isu ndiũtũnenge, tũkuma tũmanthe ĩngĩ. Mwĩmanthe ĩngĩ. To, namanthie nyũmba for 5 months. We? Na every day, nĩnaenda. Kũmanza, kũmanza, kũmanza. So, yu woka mwakwata nyũmba. Nĩtwakwatie 2011, yo nakwatie nyũmba. Na studio yu syambĩĩa kwakwa. Na sisi studio yu syanzĩa kwakwa. Twaka, nĩlilikana tweva nyũmba 2011. Nĩyo twevie nyũmba. Ĩĩ. Na twandisye mĩtalatala ya, twandisye kũtũma. Remember, machine sya nini, sya studio, most of them, ila mbingĩ syĩthĩwa si ready made. Ĩĩ. Wenda metelaa ũnengwe frequency, wanengwe frequency, then you order machines. Okay. I machine mbingĩ na order Germany, kana nga order US, kana nga order UK. Okay. So yu studio sya Athiani syakiwe 2011. 2011. 20, nĩyo twanzisye kwaka 2011 wa katano. Kũkovikia 2020. Syokothela 2012. Mwei wa mbee. Mwei wa mbee. Mwei wa mbee nĩyo syokiothela. Tũkaiva ve athũkũmi yu, wĩna ũmwe yu in your mind? Kana yu wĩkie advertisement? Saa isu ona ndyaĩ na ũmwe. Mũndũ ũla neesĩ ũtw'ĩka wake. I had interacted with him nũndũ wa friendship yake nakwa na boss witũ. Mũlinge. Then, na nũndũ wa ũtw'ĩka kana friendship yake nĩnamwĩsĩ. But izi ingĩ yu, ndyaĩ na mũndũ ne nake. Kĩla neekĩte, nĩnaendete survey, neekĩte survey ngalika station ila sitũ syĩ Ũkamba, ngasisya ngamanya, this one is good, this one is good, this one is good. But kĩla nenda, nĩna interacted na syĩka transparent interviews. Nakwa nenda, nĩw'a ngwenda kũ set record ya kĩndũ transparent. Kĩndũ transparent. Wĩw'aa asu angĩ kabisa maandĩkawa na wenda ũkaandĩkwa. Uwe. Yo, wakwatwa, ũkewa, ete ungu. Ũkwandĩka. Ete ungu. Ũyandĩkwa. So, nũndũ nĩnaĩsĩ. Ndwendaa maũndũ ma ungu. Ndiendaa corruption, ndiendaa, na nĩnale, nĩ principles syakwa sya Mwĩthukĩĩsye vaa tũtongoew'e nĩ atongoi mesĩ Ngai. Ati ala marenew ya contract na kala kalamu kangĩ katika ink. So, nĩnendaa kũ set record ya, na lilikana, even tũkwandĩkana, there was push. Na probably ũndũ ũmwe katika we, ũmwe katika mwanzisya, ala matwanzisye namo, nĩwĩsĩ pe ya push ya twose ngania, ete ngania, na nalea. Na nũndũ ninyie ne chair wa interviews. Na I refused. Na nasya, etha nĩ ngania, Mercy, etha nĩ Mercy. Nũndũ twekĩthisye Mercy, I can tell you mpaka sio. Nina file ya interview yenu mpaka sio. Twĩna Bonaventure. Mwĩna Bonaventure. Na Niko Nyamai. Tina. Na Tina. Nguluvu ici syonthe nĩ na file ya Mpaka ya Kiseli. Mpaka ya Kiseli, na Kiseli. Ndawete ba ndiweta. Athi ũmweneza the late. So, Mercy, nĩnendaa kũ set that record ya tũnenge andũ maitũ, Akamba maitũ, equal opportunity. Moke meke. Mũndũ oke etete. Na mwĩmanenge a quality person. Tũkũnenga a quality person. Na twoka. Na Mercy nĩtwekie interview na mwoka kĩseseni. Na nĩlikana for the first time, Mercy, nĩlikana twĩkĩthya a mũzũngũ. Na nĩtwaenda mpaka a mũzũngũ. Twĩna mũzũngũ. Kwanza ethĩ mũzũngũ va Ilovi. Na ambia nĩendete vana na ngona kono ko nĩendete. Twatwana. Nĩlikana na mbosi ũmwe witũ twonake ĩvinda ithene was like, mũzũngũ ndetonya kwĩka kyaũ, ndetonya kwĩka nũndũ umĩte Syokimau na ndena experience. But kĩla namanzaa nyie, then namanzaa talent, na namanzaa experience. Na ethĩa ndwĩna experience na wĩna talent, tũke twe talent. Na talent isi ikũtethye na yũtethya andũ maitũ. That's what ĩmwe tendo yu. Ite ya Mercy. So, atwekĩthya interview twa list, twekĩa marks, Mercy qualified. Na namba jana tata? We namba 2. Namba 2. Yeah, we namba 2. Ngũnĩe moko, nene ninaitaja. Nene ninaitaja, ngũnĩe moko sana. Mercy, na nũtinende. Ũla waĩ number 1 wanzindĩte aĩ Niko, Niko, yes, Niko, Niko number 1. Niko, no aembe. Na twekĩthya interview na we listed. And you people qualified. Twamndweke number 1. Kwa sana no mũndũ tinenge. Tom, nũndũ wa time ĩ, nĩwe twambe ĩkĩla ĩkoma vau. Na ngewe nũndũ nĩ ndaasa na ndĩthela mpaka ĩla tũkamina story sya vala itũ celebrate na tũkatĩlĩa keki Parkside Villa. Nĩw'a tũmĩoselele ũnĩ saa 11. Nĩ sawa. Kwa kũmwĩthukĩĩsya nĩ kana nũndũ nĩsĩ twaũtila katĩ. Ngewe yasapĩte. Nĩnĩ yu twavika vala tweekĩle interview, ona kĩsese kĩnesa kwambĩĩsya. Twinesa mbĩa kĩsese. Kĩnesa kwambĩĩsya. Kwanza ndikana ĩvinda ĩsu ĩ frequency namĩandĩkĩte Kamasi FM. Nũndũ ĩnamĩthukĩĩsya o wathi. Yu andambo mana yĩtawa Thiani kana kyaũ. Ĩla namĩwie, nethĩe nĩ na mũĩkĩĩo ũvĩtũkĩte. Yeah. Ona ndaaĩsa kwĩka interview, lakini nesĩ frequency. Kũu namĩsavĩte Kamasi FM. Wethukĩĩsya wathi. Ĩnethukĩĩsya wathi. So, twĩvika vu na kwa kũmwĩthukĩĩsya, na twĩ nake Mister Thomas Kilonzi, nĩ mwanzilishi wa kĩsese kĩĩ. Nĩwe mwanzilishi. Ĩĩ, nasya nĩ mwanzilishi, eh? Yeah. Na nĩ ĩvindanĩ ĩla itũtanĩa myaka 10 kuma ĩla ĩndĩ twambĩlĩĩlye kũtangasa. In short, twĩtanĩa myaka 10 ya akili ya Tom. Ya akili yake. Tom, by the way, nĩwe tũĩsaa. Aĩ tũkwĩsanga. Na bado twĩ vaa mũno. Tũya. Nĩsĩ, by the way, wa mention, nalika na mbosi wakwa, ondavya, ombea nĩsĩ tũya akili yaku. By the way, ana nĩwe tũĩsaa kũkovikia siwo.